أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай цхьа ца кхеташ хӀуманаш ду гӀуллакх. Оцу шех тӀехьа олучо тӀе алай, дӀа алай бохуш вайн хӀума дац, хӀунда аьлча массо а ознакомиться йина, шинахь воча хетта 30 стаг практически воцу тӀехь, царна тӀаьхьа нах ца бици, 30 стага хӀара, хӀара, хӀара хилахь, самый минимум дӀа а даьккхина, цул хьалха шорта хӀуманаш дара шайна хаьа, уггар дӀатеттина, схьатеттина, хӀокху хӀуманна реза хилахь, вайн барт хир бу аьлла, бина сацам бу. Цундела хӀара даш тӀетохий, дӀатохий доцуша, хӀокхунна реза ву вай, вац, барт безахь, хӀунда аьлча хьалхашкахь барт хила лаьа, цхьаъ хила лаьара вай аьлла, хьадеана хабар хилча, кхин а хилча, лууш вай хилча, вай новкъарло хӀума дац аьлла, вай вошех кхетта барт бина, иштта Аслана тӀе а даьхьна, иштта дӀадолийна хӀума ду хӀара, Делан дуьхьа аьлла. Амма таханлерчу дийнахьа цхьа воше упрашивать деш, уговор деш, оцу тӀехь долу хӀуманаш цхьа так получается, цхьа личное, вайна приоритеташ яхьеш, совнах бакъонаш яхьеш вай долуша, суна хӀара хаза ца хета. ШолгӀа суна хаза ца хетарг хӀун ду, именно и шен суть, нийса хӀума объяснить ца йича, и хӀума харцхьа доьду. Селхана цӀера дена Ӏий вай абсолютно къастийна хӀума доцуш. Иштта дӀадолу вай тахана а Ӏий ду, хӀора вопроса оццул дахдеш. Вай хьуллехьа хӀоттайна низам ду, кхидӀа дийцича шариӀатехь хила ма-дезара муха хила аьлла, вай оцу пятый пунктехь бу договор аьлла хӀума. Вот оцу тӀехь мелла а къийса а мегар ду, кхин а мегар ду, но любой хӀума къовсуш дерг шариӀатехь догӀуш ду, дац аьлла. Оцу вахьдина оцу кехат, оцу пхеа пунктехь ца кхеташ долу хӀума ас любойчунна объяснить дийр ду, хӀокхунна хӀун маьӀна ду аьлла. Ткъа кхечу хӀуманна тӀехь вай реза ду, вай барт хила лаьа вайн, ца лаьа аьлла, и къасто деза. Вай къамелаш тӀехь барт хила лаьа бахарх тоьаш дац и. Цхьа конкрет гӀуллакх тӀехь оьшуш ду, хӀунда аьлча вай масийттаза дӀай-схьа а къаьстина, масийттаза вошех а кхетта, тахана воша кхетий, кхин воше къастар доцуш хаза нормально чекхдевр долуш кхета дезаш ду вай, ца кхетахь, хан ца еара бен дарба а дац хӀокхунна.